Pini Karbi Lo Charli Asong atum patirpi ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelong sirakji aphan kachesong pon. Den Arong Assam Gramin Vikas Bank along inut contractual dharnat anut kaprek account holder atum along joijoi pen tangka kepanglim. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Niphai sirkep arua chiklo Center ahithi along Karbi Lo Charli Asong mate KSA Samson Teron aru atum patirpi ponsi adap porphai sirkep along pen pangcheng ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan cholangremdet pen apran karmudet aputhak ahokpet akangsai kelongle rek ajoksi puthot KSA pen kachesong amede kangthur pon. Kedamtang niphai ingkoi ra hini arni Roha along Karlitang Sumila Ronghangpi aphan Prakash Chandra Borthakur lapen a-osopo Nayanmoni Borthakur atum cholangremdet pen me kaichoksi apran armudet aputhak pini arni anta ahokpet akangsai kelongle rek ajoksi ahokpet akangsai kelong sirakji aphan pini adap porphai sirkep apor Center Dengkimo aklam along bang pharo pho sosi ariso ejang atum chingrumsi puthot Loringthepi along kedo Uttar Borbil outpost along palidamlo. Lapen Nagaon District Deputy Commissioner aphan panongsi memorandum along sitame Uttar Borbil outpost Loringthepi athana alongsi pi pajirdamlo. Memorandum alo along kejongpon lake sorkar pen non amat Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmuvek atum aphan prapjin pen kokthat pivek nangpo. Lapen Karlitang Sumila Ronghangpi amen pen alangli rong sitame school kekim kerangdam sirakji nangpo. Lapen Karlitang Sumila Ronghangpi api apo atum aphan sorkar pen non amat lakh ingkoi atangka rapdamvek nangpo. Lapen Roha along kedo Metika LP School along sitame Karlitang Sumila Ronghangpi akumlin prapjin pen selamdamvek nangpo pusi jongpon. Lapen non sorkar kacharibom Bharatiya Janata Party atum ke pangdakpon alamthe ke masapso ta kechokdam avepinlo. Beti Bachao, Beti Padhao pu alam aphrang pen lapuson alam rat atum aphan pachinine dam nangji apotlo jongsi BJP sorkar atum amethang slogan ateng cheklem thekthe pulote puta rapchunbang Ajoy Rongchehon pen pherangke angno ningje. Lapen ahokpet akangsai longle tik lapu-an sose armu ke-ong pen choche junje pen sitame chesongponji puta ningje. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. Karbi Lo Charli Asong ahin pen ladak Loringthepi along kedo outpost hala Nagaon DC aphan panongsi ladak si nelitum pajirlo, ladak officer in charge aphan. Si lalo nelitum kopi apotsi pajir nangkok ma kedamtang April 22 arni ilitum angjir Karlitang Sumila Ronghangpi aphan hala rapdet lapen apran armudet, la-anchot ta kali me kaichok aputhaksi nelitum ladak memorandum along pi pajirlo. Si neli government aphan kipu kangtung abang ke lalo, 22 arni pen pini ke 7 alo, 15 days par-elo, puvoiphit sitame non anta labangso akangsai, ahokpet akangsai longlelang. Si government atum ako lason thakthak bang pharo isi aphan dong inghong lang ma, bang suri isi aphan dong inghong lang ma, latum an rape-et pathi-et tong latum aphan ako punishment nangpi lang ma. Lasi lason abang pulotangte itum ladak kedobom a-generation abang heno lapu lake. Itum BJP government atum pulo latum abang Beti Bachao Beti Padhao pu. Non ke ladak itum theklonglo. Konatlo beti atum charli, konatlo latum keporhi longlo, konatsi kejui longlo, kedam longlo. Latum kaiketa phere juja. Lasi labang ke komat ma aning keheno atum aphan abang ke alam karjulong pen nangsi alanglitum aphan ke fast track court along vansi ingsaivek pen phasi pidet nangpo. Non lapuson dobom lang pulotangte itum kevangji lang arni sitame komat ne keklang thupo. Tumi het, tumi dik het tame inut parokpi aphan sitame itum Assam along matlo lake. Dipsika Saikia pu alangli ta bihek lang. Si kosonsi lason ya tame alangliphan choklem nangkoklo. Lake kopi apotsi choklem nangkokpo, lake ne puthibi government atum puthi lake alanglitum kapangkre de ajoinelo ahokpet akangsai palongledet, ahokpet akangsai pipedet ajoinesi lapuson pini kaprek aning kamatha atum tame choklem bomlang bomlo. Athema alanglitum mathadetpo. De netum rapdet pathilok tame netum aphan thang jongsi action nang-e pulotangte netum ke lake ning arong chotlo pusi bang aning heno atum matha rongpo. Lasi labang kalidet ning. La government atum tame prapjin pensi laso step dang, ai step dengsi lake phasi abang pivek nangpo. La-anchot ta kali itum ladak non hala Himanta Biswa Sarma atum sitame latum abang kaike mata Covid pusi update ver iti. Ta itum abang la kecheng pen kechesong 22 arni pen pini 7 tarik anlo. Kachesong ta non anta kopi pusi ahokpet akangsai itum aphan ingjir aphan nangpipi thekthedetlo. Nangtum Covid tong pine Covid tong counting chonangpo ma, itum dak ko-anlo, India along, Assam along rape lakha damlote ladak tame ongpiji. Si government atum sitame labangke initiative en nang lake alanglitum kechari ajok, kechokche ajoine si lake itum aphan lapuson tame phobomlo. Dhan nat inut den arong ahithi along kedo Assam Gramin Vikas Bank along contractual klembangphu peon reng abangsi anut kaprek account holder atum along pen tangka chopanglindun aputhak den arong arat atum pen akoi kevan. Karbi Anglong District along kechengsi Langpi Dehangi Rural Bank chukidamtang 27 Arkoi achiklo 1982 aningkan si labangso LDRB Diphu rongsopi alongsi head office ingpupon-iklo. Labangso LDRB ke Indian Rural Bank under si ingpupon-iklo, under Section 3(1) Regional Rural Bank Act 1976 atenglo. Halaso ahut Langpi Dehangi Rural Bank total branches 59 an plenglo. Laso pensi East Karbi Anglong District along 33 branches dolo. Lapen West Karbi Anglong District along 16 branches padoponlo. Lapen ke Dima Hasao District along 10 branches padoponlo. Pijo pijo pen labangso LDRB abangke chukidamtang 1 Jangmipo achiklo 2019 aningkan si puthot amen abang larphitsi akimi amen Assam Gramin Vikas Bank pu amen pensi puthot officially paklangponthulo. Lason thakthaksi den arong ahithi along sitame penang an aningkan pen labangso LDRB mate Assam Gramin Vikas Bank nang-ingpupondet aphi penang an labangso bank along pen arnivangsi transaction dopiklo. Lapen penang an account holder sitame dopik anlo. Teacher staff, hospital staff pen chenglok penang an labangso Assam Gramin Vikas Bank along pensi arnivang transaction dobom vangbomlo. Sitame labangso den arong AGVB along isi manghudam meme alam ke labangso bank along penang an aningkan pen bank up to date information machine avelang. Lapen amena tangka che withdraw damji ahut sitame tangka pinangkok titi anparta withdrawal form anta office arlo patu-iklapji. Lason thakthaksi kaprek kaprek account holders atum along pen sitame amethang amatsi tangka ave joi titi pura rat atum kedam arni ajak dingklui pen chethan rinti. কাৰণ কি? বেলেগ বেংকত আজিলৈকে আমি, মই গৈ আছোঁ ডকমকা বেংকত, ডেইলি গৈছোঁ মই। মোৰ তাতো মোৰ CLFৰ ক্লাষ্টাৰৰ মোৰ তাত একাউণ্ট আছে, মই তাত গৈ আছোঁ বাৰে বাৰে। তাত মেনেজাৰৰ দৰ্জা open any time. আৰু এইটো, কি বুলি কয়, পাব্লিকৰ দৰ্জা এনি টাইম মানে অপেন। কি কাৰণত দৰ্জাটো বন্ধ থাকে? 20,000 dolo. 20,000 do pen 3 ghonta angbong pavedetlo. Amat anke 16,000 bikoklo. 16,000 bikok pen ala passbook lo, kene account number aning dokok. Sir, nangpaklang kikha laso account along la-an an 20,000. Oh, amat langlo manager abangke 20,000 ako direct tok thudetlo. Anke non amat account khuli noi pulo. Kosonlo account khulipo, kasang abangke. Poisa ave, poisa ave pulote ne khuli de. Amat ke loge loge apocket along chelanglo, on dokok amat pidetlo, 500 pidetlo account ana. Anke apoisa abangke, kene 4,000 kangbodetlo. Kosonsi kangbodetlo laso poisa. Ingbodet aphi pulo. Manager pute manager abang chekre langlo. An ketun abang dhon pute dhon klem rek. Laso alam jongsi belek dak ijo ban angno pusta netum receive kangke dun. আমি ইয়াত নাচিব লাগিব, তেনেহ'লে সিহঁতক ঢোল বজাব লাগিব। আমি নাচিম। নাচিবলৈ অহা নাইতো আমি। আমি নাচিবলৈ অহা নাই। তেনে কি কৰা যায় এইখন বেংক? ইমান কষ্ট, গাঁৱৰ দূৰৰ পৰা আহিব, বুঢ়ী মানুহ আহিব। লাষ্টত কিয় up to date কিয় নহয়? Up to date আছে। আজি নতুন একাউণ্ট যদি খোলে, up to date হয়। JLG loan ল'লে up to date হয়। আৰু পাব্লিকৰ কিয় up to date নহয়? Dilaujan Sar-ik Hanse arong along aningkanvang asonsi pining lethot sitame Arlongchu Bamunpo Bamunpi atum havar kachehumri dam. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame ahavar tin mate ser adovan tin Arlongchu chu adhorom Bamunpo Bamunpi atum along along ser adovan along kachehumri dam asonsi pini niphai 7 Arua chiklo 2021 arni Dilaujan Sar-ik Hanse arong along humri damlo. Labangso along Upper Hatoka, Longnit, Hidipi, Langmili, Manja lapen prekjam adim penta Bamunpo Bamunpi atum lapen Arlongchu chu adhorom kirim atum chingrumdun rinti. Dhorom ansose kapangtang ponji aphan lapen aron haihui chethat chemumji aphansi labangso amei padoponlo. Lapen non pirthe adang kachethang plup COVID-19 akeso mate corona avar akeso kebat thupik ajok pini labangso amei along monit ko-an ma kachetong nangji abangke chetongtedetlo. Lapen sorkar aron mate ahukum kipi ateng kroidun pensi porphai isi ra chitim apor ingsamjin pen mei pajutponlo. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.